Ei je Bangladeshot Khaleda Zia hoi, begottun ekko famous politician saide, ta political party bole mane Bangladesh Nationalist Party, ta ecche mocche, ecche mara pocche teyo, very famous, very active in politics, hom, aro mane ektal rajniti tar adagede ai Bangladeshot. Te tare jodi hobor no po, tar nekko ole malen Ziaur Rehman. Se Ziaur Rehmane hitte ama Changma-unotteo ekka bojong hom. Ta amologot jokkene te 1977-ot, jokkon se agedi do te army officer elo. Army officer-ottun te jokkene president oye by martial coup. Martial coup mane tare jantagune vote no dinei te oyede ai president, mane je current government elo tare overthrow gocchonde ai de power-ottun, te tare de president hoide ai, power through. Se gurinei mane martial coup gocche de ai, election, without election. Te te hi gocche, jokkene 19 sokke oye, 1977-ot oye, se amologot te hi gocche, ei je Chittagong Hill Tract, ami jokkene ama je manuchun elak, je ama Changma bhei ba jat bheiun, jat bonun elak, sot te hi gocche ekkan plan anne. Plan an hi ede hi, population settlement program aide, mane je Bangalun elak, mane hill area jigun nahi no elak, mane jigun nahi plain area elak, sigunore hill area mane shift gocche oi de ai, jaga de de ai. Te jaga dine through hi gocche, tarare aro onno onno facility de, sidu free land de, te aro mane onno onno tarare sigun gurinei facility de de ai, mane sigunore shift gocche oi de ai de. Te aro ektal ta under-e mane ektal Changma ama jat bhei, jat bon mojjon home hai podo rape oyon. Sini gurinei ta under-e bojongani bojong ham oide ai. Te ta mokko ole male ecche mocche de, sibe ole male Khaleda Zia. Te ta nangan, jatti ninnan ole male Khaleda K Putul, de. Te oide ole male West Bengal, ikkunu je age, sokkene do India elo, jokke nahi Pakistan divide noi. Te tara jokke 19, te oide ole male 1945-ot, te jokke nahi 1947-ot India gan aro Pakistan an bhag oye, tara sokkene Bangladeshot ikkunu mane je ami East Pakistan hoi, sorry, sidu tara migrate onne ai. Te hi oye, je te 1991-ot te first time Prime Minister oyede, first female Prime Minister, mane Bangladeshot ai. Ta party bo ole mane Bangladesh Nationalist Party. Te 1991-ottun dhuri 1996 doge te Prime Minister oye, te je jai Sheikh Hasina ecche. Te aro 2001-ot te again Prime Minister oye, 2001-ottun dhuri 2006 doge. Te aro Sheikh Hasina power ode ai. Je tare 2007-ot tare arrest gora heye, arrest gora heye je mai corruption case odi ai. Te 2000, tare 8-ot na 9-ot, tare medical-o through ekka osuk oye henette, tare mane bail donne ai, bail mane osuk oye henette, hospital-otte tare bail donne ai je mane jail-ottun ai. Te 2010-ottun dhuri tar mane iyo as a temporary humanitarian ijebe di mane osuk henette tare sorkare sidu mane temporary te mane jail-o no dotte ai, sittun dhuri ai. Te hintu 2024-ot jokken ai Sheikh Hasina government fail oye, tara, te permanently mane free oye de ai de. Tole Sheikh Hasina government overthrow oye jeyegoi sokkene. Te ikkunu hoi bojor, ek bojor olode ai hospitalize elo de yo, osuk oye henette, mane illness, illness mane hi de, buro oye henette, se osuge ai. Te sen hi oye, hi oye, ecche mane tayo mara puri do ai. Sheikh Hasina, ei mane ta history bo ekka hoi dilunge, tumi hobor para. Te ekku je Bangladesh Nationalist Party age, ekku mostly ta pobo ikkunu ecche de ai de, return ecche de ai, London-ot na hudu thai, ikkunu mone gorong te head guribo, tar election-ot te darebo, chance age te again Prime Minister obo. Ta pobo ai, jodi Sheikh Hasina party bo jodi allow no goron iyet. Mane ingor ole overview ai, te Khaleda Zia honna, ta je nekko je ama Changmatte hub hoti gocche ama Changma jat bhei onore, Zia Rehman, te singurine, iye, ta nangan bodole guri age, Khaleda Zia. Khaleda Zia, Khaleda ta nangan, Khaleda Zia, Zia mane hottun ecche goi, je Ziaur Rehman age, ta nekko, singuri ta nangan change oye de ai de, Khaleda K Putulottun dhuri Khaleda Zia likke oye de ai de ikkunu. Singuri ole mane tara goda family ekka tribe ai, tara tribe ai. Ekka toma informative otte ei video bo banei dilung ai.